kallid kalorid. Kes ei kingib tordilabidat kaalusaate rahvale? Vana hea tuttav. Eks ole? Ma kahetsen ühte asja, sa saates kahetsen seda draamat ja räägiks mõnest asjast, millega ma ei olnud absoluutselt nagu päri. Me kaalusin väga, ma ei tea, kas see on siin sees, sest Neele ütleb kõva häälega, et no selle võistluse võitsin mina. Ja see hetk ma teadsin, et Neele on mul lemmikinimene. Ehkki see enamasti välja ei paista, on Teele tegelikult haige. Minul on siis selline ravimatu haigus nagu multiskleroos. Aga veel rohkem ootan ma tõesti, et äkki Andrei Savekin avastab, et Rannamaja 2 on väljas, vabandust, paksukeste kallid kalorid ja et äkki ta teeb vähemalt ühe reaktori, siis tere, hei, kallid kalorid saade. Saate esimene jagu on siis ära olnud ja kohe tuleb teine. Ja Sydney tegi koos Nelega reakti ka veel esimesele osale. No, see on siis minu reakt ja siis ootame, äkki meil veab ja teeb äkki Savekin teeb ühe hea reakti ka. Mis mina esimesest jaost arvan? No, ma ei pane siia klippe ja asju niimoodi kokku, sest vaadake ise, et ma lühidalt ütlen lihtsalt. Lihtsalt seal on mingi miljon asju, mida ei pandud sisse, mis oleks võinud olla, aga no ei mahu. 45 minutit on lühike aeg. Et ma loodan ise, et neil tuleb mingi pigade eraldi saade ka veel. See oleks nagu vahva. Ja see on huvitav, et minu jaoks algu arvamus inimestest laagris muutus peale seda esimese hea nägemist. Sest ega ma ju kõike ei näinud ja ei kuulnud ja kaasas. Ma olen selline, kes hoiab natuke rohkem omaette. Eks ei saa kogu aeg chillida ja hängida, sest inimesed kahjuks väsitavad mind. Kassid ka. Aga jah, ütleme niimoodi, et see laager minu jaoks muutis päris palju. Peale kehakaalu muidugi, sest minu puhul, ütleme ausalt, kui te nägite mind duublis, siis te nägite, et siit on võrreldes laagriga on päris palju kandunud siit kõige tähtsamast kohast. Kahjuks ei saa ise valida, kust läheb ja kätest mul tõesti läheb kõige viimasena. Hääl täna täitsa ilus, ei häiri nii väga, ei kriibi häält. Aga mis ma nagu sellest õppisin ja mis ma nagu tegin ja värgid ja kõike. Praegu ma olen väga kõvasti õppinud uusi toite ja ma olen läinud hoopiski vaimsele rännakule. Ma saaks põhimõtteliselt öelda, et ma olen peaaegu täiesti teine inimene. Ma olen mõned asjad taas avastanud enda jaoks, kes saab aru. Väga tähtis üllatus. Mul tuli plaan, idee, et ma olen ju siin nii palju kokku õppinud. Kõigepealt ütlen ära, et kui Tere firma peaksin kuulama, siis teate, et Ade oleks ideaalne reklaamnägu teile. Ta on siuke mõnus, siuke lihtne, aga samas keeruline naljakas, siukene päris naine. Mina ostaks tema pärast alati Tere piima, mis siis, ma praegu teostan, sest teil on hea laktoosivaba piim ja mu kassid kõik joovad seda. Aga ei, Ade. Ja nüüd minu retsept, mille ma tahaks ka siis Tere piima ja ristikheina kohvik. Ma olen kogu aeg hästi kõvasti ristiku kohvik, ristikheina. Ma on isegi siin nende tatoveering nagu välja tuleb, ma ei tea. Ja siia tuleb mul orgu tatoveering. On mida oodata. Nii, aga ma teen oma selle pitchi ära kõigepealt, et mul on retsepti idee. Vana hea tuttav. Eks ole? Ja teine sõber. Kas te arvate, et ma nagu lõpetasin või? Nagu ma lõpetasin. See jäi nii, et sa ei tohi nüüd elu lõpuni mitte midagi. Nii paljudel on nii vale arvamused, esiteks rasvane toit, et paksuks on ja teiseks, et nüüd ei tohi mitte kunagi enam midagi. Jah,
ma ei või tegelikult piimatooteid süüa, jah, ma ei või suhkruga tooteid süüa, ma ei või nisu ja mul on miljon asju, mida ma võin süüa. Aga samamoodi, kui sa võtad näiteks 10 kilo arbuusi sööd ära, sul hakkab halb. Ja või väga halb, ma täpselt tean, mis kogus see oli, kust väga halb hakkab. See on kogused, balanss, kõike võib, ma mõtlen läbi, eks ole. Oma, mis mul on muutustega see kaal, sellest ma räägin siis, kui saade on täiesti läbi, et mis mul vahepeal juhtunud on. Aga ma olen vahepeal söönud, ma olen söönud pitsat, ma olen söönud kohukesi, ma olen söönud kooki, toorijuhtu kooki. Ma olen kõike saanud nagu, come on. Aga kaaluga olen väga rahul. Ja nagu ma räägin, seda näha, lihtsalt balanssis. Ei ole vaja nii palju. Ei ole vaja 10 makrooni õhtuga, välja arvatud, kui need on tasuta. Eks ole? Ma siiamaani kahetsen ühte asja, sa saates kahetsen seda, et ma seda salatit seal samal sellel esimesel päeval sain. Ma näiteks kooki palju rohkem mahtin ja makroone. Sinna jäi nii palju neid veel kappi. See on ainuke kahetsus. Vot, nii. Aga plaan siis on selline. Võtab kohukese. See teeb mis hääl. Kohuke on tilluk, kuid ta on armas. Võtab kohukese ja siis tere võtab ühendust Ristikheinu kohvikuga ja siis nad kokku need asjad. Wait the magic for happen. Ma ei tea, kuidas see süsteem käib, kas nad suruvad selle siia sisse, selle kohukese sisse, selle makrooni, või nad teevad selle makrooni pooleks ja panevad kohukese siia vahele. Tundub ka suht ebamugav süüa. Niimoodi on nagu. Ma korra maitsen, kas nad kokku sobivad. Ma ei ole julgenud neil maitsta. See on test. See on esimene test. Kui teine test tuleb ka, siis ma pean uuesti poodi minema, sest ma rohkem ei ole. Moos. Ja, see on võidu retsept. Ei raatsi kõike korraga ära süüa. Ma tahan üksinda siin äkis. Mõtlen ma käis. On ilma kaameratega süüa. Nii. Vot nii. Väga ägedaid uusi jagusi on kindlasti tulemas, kallid kalorid. Huviga vaatan, kas ma sain ka mingi jamaga seal hakkama. Proteste sain. Aga mul on nii halb mälu, et ega minu jaoks on väga uus ja huvitav seda kõike vaadata. Ja mis ma siin vahepeal mõtlesin, et teeks mingi negatiivseid asju ja teeks kõmu ja draamat ja räägiks mõnest asjast, millega ma ei olnud absoluutselt nagu päri. Ja ma lihtsalt ma ei taha seda negatiivsust. Las teised teevad, mis nad tahavad. Aga see ei ole minu teekond. Ja no seal on see, et jah, ma saan aru, draamade ja asjadega saaks 10 korda kuulsamaks. Aga miks ma peaks tahtma ja enda aega asjatult panna negatiivset asjadele? Ma ei taha. Kui mina midagi negatiivset räägin, see tähendab seda, et ma olen seda juba päevade viisi enda sees hoidnud ja närvitsen ja ma lihtsalt kuidagi ei saa sellest lahti. Ja ma ei arvatud, kui keegi mingi kommentaarides väga halvasti ütleb, siis see on vahepeal poole sekundi küsimus. Aga esimesena ma nagu ei alusta ja tihti ma ei alusta ka teisena. Ma ei viitsi, ma jään pigem kassidega tegelema. Aga, oota. In the end, there can be only one. You must fight to survive. I am the Highlander. Duncan MacLeod. Kallid
kalorit. kes ei kingib tordilabidad kaalusaate rahvale? Kes on kaunim kogu kuningriigis? Lady Gaga. Ei, mitte kõige kaunim, kindlasti mitte kõige kaunim. Ma pean selle üle mõtlema. Aga mina isiklikult jään ootama uut jagu. Mina ootan juba 3. jagu, sest mul on TV3 Go Power Rangers. Ja esimene jagu mulle meeldis natuke rohkem kui teine jagu, sellepärast esimeses jaos näitas mind rohkem kui teises jaos. On ausad, eks ole. Ja teine jagu oli natuke nagu kurb minu jaoks. Et mina ootan 3. jagu. Ja ma pean veel nii tegema. Mina ootan 3. jagu, aga veel rohkem ootan ma tõesti, et äkki Andrei Savegin avastab, et Rannamaja 2 on väljas, vabandust, paksukeste kallid kalorid ja et äkki ta teeb vähemalt ühe reaktori. Ma jään ennast vaatama siin. Vot. Ja ma ei tea, mis seal ikka. Hakkame sööb. Vabandust. Hakkame sööb. Come on! Ma sain nii palju viha sellepärast, et ma sõin seal nii palju need asjad. Tasuta toit! Tasuta toit, sa ei tea, kuna sa süüa saad, mida sa süüa saad, poodi kuskil ei ole, mitte midagi. Pizzale ei olnud nõus keegi helistama, isegi tean, kuhu helistada, aga me üritasime pizzakampa kõike saada. Sa ei tea, kuna sa süüa saad ja see toit on tasuta. Tasuta. Ja makroonid maksavad 1,60 tükk. 1,60. 9,60. Noh. Ma sain vähemalt 10 tükk ära. Great success, minu jaoks oli see making money nagu. Kummardud ja otsid kommi